Teknopat'tan herkese merhaba, benim İnçtak. Bugün Oppo Watch Free 2'yi kutusundan çıkarıyoruz ve özelliklerine yakından bakıyoruz. Oppo Watch Free bu görmüş olduğunuz şık beyaz kutuyla geliyor. Üstündeki jelatini çıkartalım ve kutuyu açalım. Kutunun arkasını çevirdiğimizde burada ufak bir kulakçık var. Buradan çekerek kutuyu açıyoruz. Bize inceleme için gönderilen model vanilya rengi, kayış ve saatin kendisi oldukça güzel görünüyor. Kulakçığın bulunduğu kısımda kutunun içini de açabiliyorsunuz ve burada da şarj kablosu ve bilgilendirme kağıtları bulunuyor. Şarj kablosunun bir ucu tip A, diğeri de saatin arka kısmında. Alt tarafta siz de bu pin girişlerini görebilirsiniz. Ve bu pin girişlerini yaklaştırdığınızda manyetik olarak bu şarj aleti saate bağlanıyor. Hemen üzerindeki diğer jelatinleri de çıkarıyorum. Burada sensörlerin bulunduğu kısımda da bir minik jelatin var. Bu jelatini de çıkaralım. Hop. İlk kez elinize aldığınızda ve kullanmak istediğinizde fark edeceğiniz en önemli detay üzerinde herhangi bir kontrol butonunun olmaması. Peki böyle bir durumda saati nasıl açacaksınız? Şarj aleti burada önemli noktalardan biri. Masamda duran bir bilgisayara tip A bağlantısını bağlıyorum ve pinleri doğru bir şekilde saate takıyorum. Kısa bir süre bekledikten sonra saat aktif hale geliyor. Yanımda da Oppo Reno 6 var. Bununla eşleyeceğim. Saati kullanabilmek için telefonunuza HeyTap Health App uygulamasını yüklemeniz gerekiyor. HeyTap Health uygulamasını indirmek için Google Play Store'a giriyorsunuz. O da hemen burada logosu. Zaten yazdıktan kısa bir süre sonra çıktı. Yükle diyorum. Kısa bir süre bekledikten sonra uygulamamızı açtık. Ben kullanıcı girişimi yaptım ve buradan ayarlarımı seçiyorum. Şimdi HeyTap Health uygulamasını indirdik. Yönet kısmına geliyoruz ve buraya cihaz ekle diyoruz. İzin ver diyoruz. Farkındaysanız burada 3 farklı cihaz var. Daha önceden Oppo Watch ve Oppo Band ile alakalı videoları sizlerle paylaşmıştık. Onları da YouTube kartlarından görüntüleyebilirsiniz. Ama bugün konumuz Oppo Watch Free. Elimizdeki saati gördü. Hemen eşleşme isteğini başlatıyoruz. Şu anda hem saat hem de telefon için bir eşleştirme kodu oluşturuldu. Kodlar birbirini tuttuğu için eşlemeyi başlatıyorum. Eşleşmemiz tamamlandı. Bluetooth aracılığıyla veri senkronizasyonu tabii ki. Yine saatin önemli özelliklerinden biri aramaları cevaplandırabilmeniz. İzin ver diyoruz. Böylece aramalar için yetki alıyoruz. Bir diğer önemli noktalardan biri bildirimler. Çünkü akıllı telefonumuza bakmadan saatimiz üzerinden bildirimleri almak istiyoruz. Burada ilk olarak bildirim erişimi bizlere gösteriliyor. Google'ın kendi servislerinin de burada farklı isimlerini göreceksiniz. Google Play hizmetleri için ve diğer uygulamalar için istediğiniz gibi burada farklı izinler sağlayabilirsiniz. Bilek tercihim, ben solak olduğum için saatimi sağ bileğime bağlıyorum. O yüzden sağ diyeceğim. Şimdi senkronizasyon başlıyor. Aynı zamanda bu senkronizasyon yapılırken saatin kontrolleriyle alakalı bize önemli bildirimlerde bulunuluyor. İlk olarak güncelleme geldi. Güncellememizi indiriyoruz. 16 MB'lık oldukça küçük boyutlu bir güncelleme. Güncelleme inerken ben de saati bileğime bağlayacağım. Şuradaki yuvadan fazlalık kayış kısmını hemen alta aktarıyorsunuz. Gayet de şık görünüyor. Gömlekle de uyumlu oldu. Saatin güncellemesi tamamlandı. Ben de özellikleri anlatmaya devam ediyorum. Şimdi HeyTap Health uygulaması bizim için önemli. Uygulamaya geri dönüyoruz. Konum izinlerini veriyoruz. Özellikle uygulama kullanılırken konum takip özelliklerini açmanızı öneriyorum. Böylece doğa koşullarında, doğa yürüyüşlerinde saati kullanırken geri rota oluşturma gibi önemli işlevleri daha rahat yapabilirsiniz. Yolunuzu öyle kolay kolay kaybetmezsiniz. Biraz saatin arayüzünden bahsetmek istiyorum. Üzerine bir kez dokunduğunuzda aktif hale geliyor. Şu şekilde sağlık merkezine geçebiliyorsunuz. Uyku bölümüne geçebiliyorsunuz. Kalp hızı, kandaki oksijen gibi farklı özellikleri burada görebilirsiniz. Uyku tarafı önemli. Oppo Watch Free'nin açıkçası hem yazılım tarafında hem de donanım tarafında uyku özellikleriyle ekstradan ilgilendiğini görüyoruz. Şimdi bu saati taktığınızda ve uykuya gittiğinizde hem uyku öncesinde hem uyku sırasında hem de uykudan sonra belli veriler elde ediyorsunuz.
Uyku öncesinde kendinize belli hatırlatıcılar oluşturabiliyorsunuz. Bunu hem saatiniz üzerinden hem de telefonunuz üzerinden rahatlıkla yapabilirsiniz. Ve uykuya daldıktan sonra Oppo Watch Free sizin detaylı uyku analizinizi yapmaya başlıyor. Bu noktada uyku monitörü devreye giriyor ve sensörler sürekli olarak çalışıyor. Mesela horlama takibi yapabiliyor Oppo Watch Free ki horlama açıkçası sağlıklı bir uykunun önünde önemli engellerden biri. Eğer horlayarak uyuyorsanız, horlama sorununuz varsa elbette ki uyandığınızda yorgun hissetmeniz de doğal etkenlerden biri olacaktır. Bu yüzden Oppo Watch Free'nin horlama değerlendirmesi bulunuyor. Bu horlama değerlendirmesi kandaki doygunluğu ölçen sensör ve kalp sensörünün birleşmesiyle size belli veriler sunuyor. Buna göre horlama değerlendirmenizi yapabiliyorsunuz. Açıkçası bu tarz uzun süreli pil ömrüne sahip bir saatte detaylı bir uyku analizi alacak olmak Oppo Watch Free'nin tercih edilmesinde önemli etkenlerden biri olacaktır. Uykuya öncelik verdim biliyorum ama gerçekten çok da güzel bir ekranımız var. Bu ekran AMOLED panelle geliyor ve 1.64 inçlik boyuta sahip. Çözünürlüğümüz ise 280'e 456. Gerçekten güzel bir ekranı var. Farklı duvar kağıtlarında deneyerek siz de aradaki kontrast farklılıklarını şu anda görüyorsunuz. Son derece şık, ekranında güzel bir saat olmuş. Kontrolleri de oldukça kolay. Buradan kalp hızı, kandaki oksijenin ölçümü, kandaki oksijenin doygunluğunun ölçümü, uyku gibi özellikleri görebiliyorsunuz. Aktiviteleriniz burada yer alıyor. Bir kez daha sola gittiğinizde yine ana menüyü görüntüleyebiliyorsunuz. Bu ana menü üzerinden pek çok farklı seçeneğimiz var. Saati alttan yukarı doğru kaldırdığınızda bildirimleri görebilirsiniz. Sola doğru giderseniz ana menü açılıyor. Burada egzersizden alarme kadar, kamera kontrolüne kadar, hatta telefonumu bula kadar pek çok özellik yer alıyor. Üstten indirdiğinizde ise hızlı menü açılıyor. Burada parlaklığı ayarlayabilirsiniz, saati bir el feneri gibi kullanabilirsiniz, titreşim ayarlayabilirsiniz ve en önemlisi ayarlar menüsüne daha hızlı ulaşabilirsiniz. Ve böyle bir ek menüye girdiğinizde geri çıkmak için tek yapmanız gereken parmağınızı sağa doğru kaydırmak. Şimdi gelelim egzersiz tarafına. Yine bu tarz uzun süreli kullanabildiğiniz akıllı saatlerde egzersiz modları da hayli önemli oluyor. Sol taraftan egzersiz menüsüne geldiğinizde burada farklı egzersizlerin bulunduğunu göreceksiniz. Menüde ilk başta 20-30 tane varmış gibi görünüyor. Yogadan krikete, badminton'a kadar pek çok seçenek olsa da siz ekstradan egzersizler ekleyebiliyorsunuz. Vücut geliştirme tarafında karın egzersizleri, eskrim, aerobik, boyun egzersizleri, güç antrenmanları gibi farklı antrenmanları ana menünüze ekleyebilirsiniz. İsterseniz burada ihtiyacınız olmayanları da hemen aşağıdan egzersiz sil bölümünden silebilirsiniz. Ve Oppo Watch Free'de 100'den fazla egzersiz modu bulunuyor. Burada gösterebilecekleriniz sınırlı olduğu için bence en çok yaptığınız sporları hızlı bir şekilde burada listeleyerek ihtiyacınız olmayanları buradan çıkarmak olacaktır bu menü üzerinden. Mesela maratonu her zaman kullanmıyorsunuzdur, maratonu her gün koşmuyorsunuzdur, buradan çıkartabilirsiniz. Tabii ben çok fazla akıllı saatte spor yapan biri olmadığım için uyku özellikleri, kandaki oksijenin doygunluğunun ölçülmesi ve özellikle bildirim tarafı daha çok ilgimi çekiyor. Tabii ki Oppo Watch Free'nin en güçlü olduğu yanlardan biri pil ömrü. Daha önce de hem uyku bölümünde hem de egzersiz bölümünde bahsettiğim gibi 14 günlük bir pil ömrümüz var. Bu akıllı saatte 230 mAh dahili batarya bulunuyor ve telefonu aktif ederken kullandığımız manyetik şarj aletiyle şarj oluyor. Benim için olan önemli özelliklerin her birini barındıran güzel, şık görünümlü bir akıllı saat olmuş Oppo Watch Free. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.